Bon, pour toutes les personnes qui disent que dans un bain d'huile, c'est impossible de s'amuser, il reste une chose à faire, c'est de vous prouver le contraire. Bon, on va voir une main ce que ça donne. Hein. Ah, je pense qu'on est pas mal du tout même. Ok les gars, on va se la régale. On va se faire un petit 180. On part à gauche, on part à droite. À gauche, il faut à droite. Là, t'accélères.